að sterkastur í það að vinna fyrsta boltan í loftinu og flikkunum aftur fyrir sig. Hér koma hins vegar káringar, hér Aron Sigurðarsson. Aron kemur sem með sendingun á Atla, Atli Sigurjónsson lyftir honum inn á teginn og þetta fyrsta markið! Byrjun í breki Andriðsson, stangar eða alla flikkar boltanum í fjærhortið, stöngin og inn. Og það óverjandi, KR nær forustunni eftir 6 mínútur. Sjá minn, Atli kemur í utan á hlaupið. Atli með ljómandi fína sendingu en Byrjun í breki á eftir að gera heilan helling. Og Sjáum hér Theodór Elmar, frábælega gert, Theodór Elmar að nálgast hér markið, Theodór Elmar hefur allan tíman í heiminu, Theodór Elmar leggur þetta liður og þetta lítur enda með markið, Aron Sigurðarsson, hákóingar, veikir til baka og káringar refsa hér grimmilega, besti kafli háká í leiknum, voru komið með smá sjálfstraust en svo fáðir hér einn á lúðurinn, Leifur Andri, selur sig að svakalega, Theodór Elmar með allan tíman í heiminum og Aron Sigurðarsson getur ekki annað en skorað Hákátt Sendingin á getur spotti hérna allir hafskilurinn eftir og hér kemur skotið þeir skora Hákáingar Eiður Gauti Sæbjörnsson með markið og Hákáingar fá hér líflínu Strax í upphafi síðra hálfleiks. Eiður Gauti þenni gæi að boltinn sogast. Trekk í trekk til hans. En Atli Hrafn gerir þetta listilega vel hvernig hann skilur boltan eftir. Fyrir Eið Gauta sem að setur hann síðan. Fyrirgjöfun, þetta frábær bolti, þeir jafna metin, Háká búið að jafna hér, Eiður Gauti fyrir handförum, marka sjúkur, Eiður Gauti Sæbjörnsson, hún að jafna hér metin fyrir Háká, þvílík fyrirgjöf, Boltan Artur Arinn er ekki komin hérna áfram. Skattar hann Jónus Kristinn og nær í þriðju tilraun. Þá var það fyrirgjöfin og hér þriðja markið! Háká skorar! Atli Már Jónasson að koma Háká í 3-2! Tumi Þorvarsson var að koma inn á hann á fyrirgjöfina! Beint á kollinn á Atla Þór Jónassyni. Þvílíkur leikur